Alright, we're back here in... I guess I'll call it that time I reincarnated as a slime. I mean, the name is so long, it's hard to, it's hard to remember, right? I mean, sometimes I miss one word, right? I miss, like, the word got. Okay, so I am going to exchange for this girl, and I guess this story is all about this girl now. Yes. And we're gonna head out and use her abilities and whatnot. I'm gonna be honest with you, I don't even know why she showed up. I mean, obviously it's clear that she isn't. So... I gotta use her move 7 times and her secret move 1 time. Wow, that's not bad. Am I dying? Okay, so... It's very interesting because when they said use the ability to defeat the enemy, they literally meant any ability. And, you know, you don't even need to use an ability. You can just slash them and as long as they die. I don't know if it's because the character is weak or whatnot. I don't know. I don't know if it's just me or whatnot. I just feel like I'm having such a hard time using her. I mean, usually I love people with swords, right? But using her is dreadful. Even though we got S plus, right? I still think she's hard to use. Because first of all, hold on. I think I know why she's hard to use. I didn't use it. I mean, I was gonna say, I don't have any SP. Well, I don't even have any skill points, so. Yeah, I mean, I have no skill points, so I can't even do anything if I wanted to. All right, she's done. Well, since she's done, I went back to Rimuru. Rimuru is stronger. Well, I guess it's because I already use all of her his SP or whatever, his GP, his skill up basically, and this girl has no skill up. よし、目標達成。スミレ、なかなか強いな。一人で頑張ってきたんだもんな。ありがとうございます。スミレは盾と剣を使ってるんだな。仲間にはいい装備を持ってもらいたい。カイジンに相談するか。いや、これを機にカイジンの鍛冶屋を建てて、特産品としての武器とかも作れるようにするか。
刻新たな目標が発生しました。気合い入れていくか。刻。What did they tell me to do? I mean, we have a lot of stuff, but oh wait, I saw this. 頼んだぞ。うんうん、さすがだな。コク、新たな目標が発生しました。気合い入れていくか。コク。So there's a side quest.And a regular quest. Let's do the side quest because Shuna might want our help. どうしてでしょう? Shuna? 何か悩んでるようだけど、どうかしたのか? リムル様。いえ、大したことではございませんよ。明らかに困った顔をしているぞ。いやだ、私ったら。実はですね、すみれさんからわらび餅なるお菓子を教わり作っているのですが、どうにもうまくいかなくて。わらび餅か、スイーツ好きのすみれが言い出しそうなことだな。そのうまくいかない原因は分かっているのか？いいえ、お恥ずかしながら理想の食感にならず苦戦しております。私どうしても納得のいくわらび餅を完成させたくて。わらび餅って和のものだよな。もしかするとシュナ、わらび餅は和のお菓子ってわけなんだが、白狼にアドバイスをもらうってのはどうだ？白狼ですか？料理全般ではないけど和のことならいろいろ知っているぞ。確かに。よし、俺が聞いてきてやるよ。コク、新たな目気合い入れていくか。白狼、突然なんだが、わらび餅の作り方を知ってたりしない？わらび餅ですか？失礼、それはどのようなものでしょう？あ、こっちでは名前が違う可能性があるのか。半透明でプルプルした食感のお菓子なんだが。それでしたら大昔、修行時代に食したことがありますの。やっぱり知っていたか。しかし詳しい作り方までは存じ上げておりませんな。あちゃー、食材の温度や状態が大きく影響することがあるのは覚えておるのですが、いかんせん先ほど申した通り大昔のことですので。ん？今かなり重要なことを言わなかった？食材の温度や状態が大きく影響を及ぼすってとこ。これってシュナにとっては大きなアドバイスになるんじゃ。ありがとう、やっぱり白狼に聞いて正解だったよ。早速シュナに教えてやらないと。せっかくだし素材も集めていくか。コク、新たな目標が発生しました。よし、集めるぞ。 Alright, so let's do the potato collecting quest first. And we're gonna use that, whatever, Shumeri girl. I guess we're going here. And the reason why we're using her is because she's low level. Might as well level her up while we're doing this. Kok, 強敵を発見しました。フレアサークル、くらえ。いい感じだ。
wait a minute. Do the potatoes come from the enemy being absorbed, or what was happening here? Or do are they coming out of the chest? Alright, we got 9. Alright, that's good. Are you serious? So, the chest, certain chest has certain things. Okay, we got enough already. But we didn't even go into many battles. I mean, how are we gonna level up my character if my battle is basically won? Oh, wow. シュナ、リムル様、わらび餅について役に立つかもしれない情報を得られたぞ。まあ本当ですか？どうやら食材の温度や状態が重要らしい。具体的な内容がわからなくて申し訳ないが。そんなことはございません。温度や状態、あ、もしかして何かわかったか？はい、思い当たることがありますので早速試してまいりますね。リブル様、本当に感謝いたします。コク、新たな目標が発生しました。気合い入れていくか。 Well, there's another one, soあそこにいるのはスミレじゃないか。リムルさん、お食事ですか？いや、今食い終わったところだよ。それにしても、今日のデザートで出たわらび餅、本当にうまかった。シュナがとんでもなく気合を入れてたからかな。そうですね、日本で食べたものより美味しかったです。にしても、わらび餅が無事完成してよかったよ。あれ、そういえば食事の席にシュナとシオンの姿がなかったな。スミレ、何か知っているか？あ、実はお二人はですね、試作品のわらび餅をもったいないと食べ続けていたらしく、夕飯が入らないと休んでいます。あ、それにしても今回のシュナは異様にわらび餅にこだわっていたな。それはおそらく、お、リムルさんの姿に似たお菓子を教えてほしいと言われ、わらび餅を教えたからだと。確かにあのわらび餅の形といい、質感といい、スライムボディそっくりだったな。コク、目標を達成しました。よし、目標達成。Oh, well, can't do anything with that. Yeah, I mean, I don't have enough. Kok, 目標を達成しました。よし、目標達成。リムルの旦那、ありがとうよ。これで武器作りもはかどるぜ。で、早速スミレの武器を作ってほしいんだけど。ああ、任せてくれ。この子にぴったりの特注品を作ってやるよ。そういや、黒兵衛も家が代々鍛冶師だって言ってたな。鬼人の鍛冶技術か。興味あるな。焼き入れん時の温度、こんなのかい？んだ、火の色を見れば大体わかるだよ。おら、測るな。
俺はもう戻しの時はきちっと測るだよ。ああ、外が寒いと粘りが出ねえからな。黒兵衛はすっかり怪人と意気投合したようで、かれこれ2時間専門的な会話が続いている。様子を見に来た俺はうっかり中座するタイミングを逃して今に至る。なあリムル様、鍛造って面白いべ。おう。リムル様はいらっしゃいますかな。なんだリグルド。リザードマンの一行が来てリムル様と話がしたいと言っております。いかがいたしましょう。来たか。リムル様、話は伺いました。俺たちも同席して構いませんか。もちろんだ。リザードマン、果たして敵か味方か。死者はその方たちか。はい、ただ死者の代表の方がまだ。リグル殿、来られたようだ。芝居かかっているな。俺が来るのを待っていたのか。我が輩はリザードマンのガビルである。お前らを配下に加えてやろう。光栄に思うがよい。はあ、ご尊顔をよく覚えておくがよいぞ。このお方こそ次のリザードマンの首領となられる戦士、頭が高い。はあ、シオさんやめて。スライムボディが